Aha kushaba oku, Victoria Rutehenda niwe yaaburira kandi yaashaba abakazi kuba eky'okureeberaho nka Mariamu oku yaabaire naatwaza. Nimanya ngu ekiro eki n'ekiro kya Mariamu. Kandi Mariamu tumusereburetinga buri mwaka gwona. Haza eki tusereburetingira Mariamu n'ekintu kimwe, akatuzaarira Omujuni. Akatucungura. Akatuha obuganzi. Nimumanya kuri omu kubanza tinkuza kushomanya oku twasiisire, tukarya ekijuma, tukegambisa, tukaba ekindi kintu. Ruhanga yatusaasira twazaara Omujuni. Twateta, twijuka omukazi Mariamu buri mwaka. Aha kushaba oku, abakazi baajwara omu muringo gutari gwa buriijo, baingi bayeshweka emitwe obwo barikutooreza Mariamu oku yaabaire naajwara hamwe n'oku yaabaire naatwaza. Victoria yaayongyera yaashaba abakazi kureeba ngu baakwatanisa n'abashaija baabo kandi baareka kwirukanga aha by'ensi. Orugambo rukwitsire nooteerana ondiijo n'omuntu okakihurira oti beitu noomanya eki oti haaha oti oriija n'okuhinga haihi waashanga naahinga ayemereraho efuka agyeta omu haza aho omushomere omanya ogu agizire ata omushaija bamuteire omukazi agiire omu baara bamushanga iwe ofa ki? Orugambo torugurera okakora emirimo yaawe. Nangwa tomutwarira development oti tutandikye tuhikise enkoko, oti mpurire aha gomborora ngu turaza kutuheereza otwana tw'enkoko. Iwe niiwe orikumanya buri kintu kyona. Abakazi baahayo emitwijo nk'omuringo gw'okusiima Ruhanga hamwe na Mariamu ahabw'okuzaara Omujuni. Orikukurira Abakristaayo aha kanisa egi yaasiima abakazi kandi yaabashaba kureeba ngu baafayo munonga aha kutunguura amaka gaabo. So mwine omurimo muhango gw'okurinda amaka gaanyu, mutaza aha mukateera engoma mukasooma kyonka. Mwine omurimo muhango gw'okutaho amaka gaanyu n'okugareeberera. Abashaija nibusheesha arabaho yaaza kuronda sente, yaaza kuronda ak'okunywa, orikukushanga omu ka efiire niiwe ow'okubanza kugibuuzibwa. Mariamu owatuzaariire Omujuni. Mbwenu twaba nitweshushanisiza nka Mariamu oku yaazaire Omujuni, n'ebi yaabaire n'emitwarize, n'emigirire, eriizooba twaba turi abakazi abacureezi. Kandi twaba nituhurira twine okusiima Ruhanga munonga. Mbwenu eriizooba twaba twine okushemererwa kuhango okukira nka munonga itwe abakazi. Twaba nituhurira twine okwesiima kuhango. Ahakuba akatucwera omukingo ogwabaire gutuzibiire kukwatanisa turi ahagati yaitu twineho omukingo mbwenu yaagukutura. Bwanyima y'okushaba, baakora emizaano kubaasa kwijuka embeera ei Yesu yaazaariibwemu. Ndi Ivan Tusiime.